Hnub no rov qab tuaj thaij nees na, thaij nees rau tus phooj ywg. Tam sim no tab tom kho tsoo los yog tis rho rau cov nees ej thiab phab ej na. Xyov tus twg yog nees ej ib, tus twg nees ej ob kuv los tsis paub thiab, rau qhov tias yawg Mws Koob los yog yawg Caub Khoom ntawd kuj tsis tau qhia zoo thiab na. Ces xav hais tias tej zaum yuav yog ib tug yog tus no lawm ntag na. Tej zaum tus no yog tus thib ib na. Nam nws lub npe hu li cas ne? Nyob hauv zaj nees. Tsis yog, nws lub npe hluas nkauj. Tus no hu ua Nplaim Dej no nyob rau hauv zaj nees na. Vim hlub koj los lub npe nees. Ces tus tom no yog tus nees ej thib ob na. Khub tom no yog khub uas txom nyem tab sis khub no yog khub sib sib hlub na, tsis hloov siab na. Mws Koob yog tus tom no na, tus uas ev lub hnab no na. Tus uas nyob sab pem toj no yog txiv yawg no na. Txiv yawg los yog uas tus phab ej txiv na. Tus pem toj no na. Tus pem no yog rau lub npe li cas no nyob rau hauv zaj nees na? Ho txiv na, yog muab pliag tso na. Phab ej yog yawg kawg nkaus pob tom no na, yawg npog ntsej muag tom na. Peb ob tug nees ej no yeej yog hais tias zoo nkauj kawg nkaus li na. Yog leej twg nyiam ua nees ej ua movie no los tuaj tim toj tau na, tab sis mas yuav tsum tos peb ua kom tau peb cov tso. Ob tug nees ej no nyob rau hauv lub zos Mos Oo na, nyob rau sab Xais Xus Npus, nyob hauv lub teb chaws Los Tsuas los yog lub teb chaws Nplog. Tus Mws Koob ces yog tus xiav xiav tim no thiab tus Caub Khoom na, tus Caub Khoom uas zaj nees no yog tus tim no na. Nws tab tom npaj tus ceg koob lawm yuav nruab lub koob thaij rau yuav los thaij na. Tab tom nruab kiag lub koob li no na. Mws Koob muaj ob tug na, koob tod thiab. Ob tug Mws Koob ces yog ob tug no na, tus thib ib ces tus xiav xiav thiab ob tug hnav tsho dub no na, ob tug Mws Koob ces yog ob tug no xwb. Yuav li no na. Coj nej los saib peb cov nas xab dees li no xwb, nyob rau lwm zaus peb mam ua rau zaj tshiab. Thov sawv daws soj qab saib tau mus na. Los tau lauj. Ob tug nees ej xyaum ua nees npej na, xaum đừng npej. Zoo nkauj tiag tiag li os.